Rimchaksoa sakantikon ia chingni gitalgipa video-na. Da·o breakfast ka·eming chinga greenhouse-ko tarina re·engjok. Greenhouse taria bon·kujachim. Ona da·alde bon·atna ineming da·o ia wa·a dotgniko ra·eming tarina re·angenga. Mide cha·kujaenga aro song·kujaenga. Mijalni mi bijakko breakfast ka·eming da·o re·baenga. Pringoni ta·rake tarina ineming. Ja·manchipakde salba dakpile ding·a aro. Ona ta·rake tariming aro gipin kamrangko ka·na nanggen. Aro sal ding·jokode kam ka·na sikjawa ineming tarina re·baenga. Niangaibo, mijalo tariaba name tarija. Da·oba gimikko engesa, rukrungkrangesa tarina nanggnok. Ba·rakode aro, indiba post songgipakode donaigen. Ba·rakosa rukrungkrangeming name dake gital dake tarina nanggen. Mijalo taria name tarija aro greenhouse-koba. Da·ode re·changenajok chinga. Matchotna am·engaha, da·o ia line-sa dongkuenga. Indakeming hai uarangchipakode gimikko taribajok. Dakpile ro·amo? Dakpile ro·a. Ja·mano ia kosako wa·a datatgen, ia gitika aro. Dake. Ona iano line dake wa·a datatjokode ong·aignok. Ta·rak ta·rak ka·eming chingaba mi bijakba song·bakuja. Mi bijak song·e cha·eming abri kosakchi re·anggen. Ambol sea dongjaha so·ona aro knalode Robibar mo. Ona da·alde Ambol on·tisa ra·na re·anggen. Iako ta·rak ta·rak tariming. Onasa chinga pringoni tarina re·baa aro. Bon·na am·engaha. Changja tarinade. Changoba changjawa, indake tariatengjok. Ja changa stabatmo. Mai daken, tarinagipade gipin mandede dongja. Mijaloba phone ka·e aganata, tarisibo ineming mo. Ina tarienga. Da·oba re·bana am·enga ine aganenga. Ru·kuenga ba·rade mo. Ru·a, indiba ia ka·marangna on·atna nanggen. Ka·machi. Ia ka·marangode kolbang kolbang dake dongkuenga. Iako gitchaode ratiming, ia a·samnaba name dake on·atnok. Tariamanode changsana tarina nanggen. Mijalo tarigiparang sapja. Angaba dongade dongachim, indiba angade ta·raken re·angaijok ro. Ua saksako rimangaijok. Ong·aha ripengrang, chingni greenhouse siljaoba ong·aijok. Tarina changja. Mijalo salsa aro da·al salsa. Ian skanggipa changna taria. Uni a·selo tarina changja. Next time-o tarina aganode ga·sue tarigen. Da·osa idea man·enga aro tarina. Ong·aijok greenhouse-de. Ia on·tisa gitchaa. Ia green ba·ra. Ba·rade ong·ja, plastic-sa, ia green plastic. Iako ja·manchipak nanga ong·ode, ia ka·mana on·gen ro. Ia ka·made dongkuenga gap da·oba. Aro ia chipakba dongkuenga. Iarangkode ja·man on·aignok nanga ong·ode. Da·ode mi okkriengjok, nokchina re·changaignok angaba. Angni buride da·sionin re·angjok, mi bijak song·na ineming. Nibo ripengrang, angni sego Ambol sotengana da·o. Da·sioba mi cha·na skang hiniko sotanga bia. Aro mi cha·eming hiniko sotenga. Na YouTuber aro? Ha? Na YouTuber ma? Ong·oba ong·jaba, ka·ede genok. Ya, yo. Ambol, ia chona chona donggipa Ambolko sotenga. On·tisa dongkenga bo. Kosakchiko ra·na re·anggen, iako sotemingde. On·tisiaba namaha so·na siaha. Nok sepango ineming sotetengjok ro. Ya. Bura buri chingade tusiming chakataha. Da·o mangmang chakateming cha ringjok. Ha? Cha ringjok, da·o mangmang chakateming. Cha ringeming ia te·rikko den·na am·enga. Angni buri basakoni aganengjokchim. Te·rikko den·bo. Are cha·na sikengaha ineming. Una anga briama brikujaenga name dake inemingsa donengachim ro. Manderangba indiba comment-oda aganataba te·rik cha·na man·jaenga ineming. Te·rikkode cha·na man·aiaba mo. Ia nibo. Ade te·rikkon name dake brieming nikkujaenga. Ire gadom dongkuenga. Ong·ainok ede. Rabangchi atiko. Iakode den·aignok. Iakode den·jawa. Iako sinchake dona nanggen. Jitangchi angan den·e degen man·aigen. Rim·suna man·genba, bi·arno gimikan. Na rim·na man·jawa? Ho, ho, ho. Oi, oi, oi. Man·aiaba? Oi, rocheng. Angsa nicheng, ro, ro. Nibora. Ia. Ong·aignok. Ong·aignok. Name dakede brikujaengachim. Indiba ong·aignok. Arataha da·alde, arateming ambolko on·tisa piteming anga tusiaijok ro. Da·alde salba name ding·ja. Una kam ka·na naradaijok. Aiya. Ayo. Mandeka. Kachija namnamkon. Kachija namnamkon. Ui. Au. Ia ripengrang. Gimikko anga ong·ba dakaha. Gimikko ia, iako maiana kanda ine aganko mo. Hai, an·chingde kanda ine aganenga. Kanda. Baita kandasa, kanda 10 donga. Aro iba chonna ge·sa donga. Iako ra·eming. Kanda baita? 11. Kanda 11. 11. Da·ode iakode, iano chipiming, bostao chipiming, plastic bostao chipiming, ua chingni wa·al su·gipa kosako, ong·gario, gate donaignok ro. Antisaran minai iakonba mo? Antisa minaigen. Da·ode iako chipataigenok. Palna ra·angama ra·angjawa, uade ja·mansa ma·sigenok. Nani ja·manosa. Palna ra·anggenkon, ontisarangde. Cha·e cha·jawa ma? Gimikko cha·e, chingaba bon·jawa. Chakama chakjawa, o, chakaigen da·o. Dongkuenga, kanda 5. Da·ode kachibeteming donataigenok. Ong·aha. O, ia chongipa ge·sa donga. Iakoba. Kachibetna. O, namaigen. Hai. Dakpile jriabo. Ue jria, hai. Chingade te·rik minatna jokode babilchio ia ong·gariosa donronga. Da·alba ong·garion donataigenok. Ia chibak. Ong·aignokon mo? Ong·aigenba. Jedakode ia wa·al su·ani ding·ana ta·rake minchinamo. Ona ong·gario dona. Da·ode chi ding·ade donaha angade. Angni buride aujawakon. Aujawa da·alde ane. Bede aujawana. Ade auna nanggen mijalode auja angaba. O, balwaenga dakpile ga·supile sina. Sinkuenga chingode. Balwa jokode sinaia aro. Sal napangna, o, napangsrangkojai, ua netbon, tisan ketkuenga salko. Anga da·alde wakna cha·chi on·a. Cha·chiba ontisa on·ina da·alde. Nigeming na·aba da·alni dipate cha·chiko onti onti jakamsa jakamsa on·bo. Bang·e on·jaoba ne. Ong·jaode bia ranta ong·jawa. Ranta. Ue. Ja·man chibakde da·aljogo cha·jawa aro. Ona na·aba da·alni dipete wakna cha·chiko on·bo onti onti. Iarangba cha·eming tusi dongengjok. Rajahasrangba. Adimangni rajahasde bi·sa pe·ahana. Uamangde bipa man·a aro, uamangni nokchin bipa donga. Chingniba pe·genchim, indiba chingnide bipa dongjani a·selosa pe·jajok ro. Manggittaming chingade bimararan, manggittam bitchi chiaming. Nigeming uamangde mangsasan uamangde bima. Nigeming gipin dakgipa raja, o, raja songja. Gipin dakgipa do·gepba donga, ua chonkalgipa. Rajahasna bate ontisa chonkalgipa. Ua nagring gitchakgipa. Ha? Chingaba dongachim, gimikan chingade sakamiming siaha. Nigeming rajahasba mangbrima mangbonga bi·sa pe·ahana da·al. Chingasa loss ong·aijok. Sile nika nokche ripengrang alpo. Sal napangmitingo sile nika. Basakobasa sal napangmitingo photo ka·na nanggen. Sila dakpile. Passion fruit-ko do·orang nosto ka·aia ga·chichiming. Ianade fencing tarina nanggen ong·jawa. Cha·man·jawa ong·jaode. Gimikkon nosto ka·engaha. Monday-osa, Sombarosa, name dake ua fencing tarina nanggen. Fencing tarijaode cha·man·jawa. Ga·suengjokon. Ga·suengjok. Namengachim ro namade. Indiba do·orangan ga·chichiaia gimikko. Monday-osa fencing tariatgnok. Aro inaba tarina nanggen. Anggur. Iakoba baskobade nosto ka·aigen. Haiba. Grapes-koba, anggur-koba. Knide ru·bengjok nang·niba. Ratgenba bajari ang·juku. Nianggipa sakantikon mitela ripengrang. Video-de da·alde bang·e ru·atjajok. Aro video tarinaba aradachim. Angni burini agananasa tariaijok. Nianggipa sakantikon mitela. Next video-o grongtaigen, da·alnade iasan, gimiknan bye bye.